Sè binè' atonton malolo, adhu, sè lakè' la ta' èjhâp-èjhâp. HP-na sè lakè' rowa sè nè'-kènè', nuk, nik, nuk, nik, nuk, nik, nuk. Nuk, nik, nuk, nik, nuk, nik, nuk. Sè binè' la ta' tao, jhâ' abhâjângnga selfie. Alhamdulillah. Jhâ' bârâ entar ka jeddhing sè ta' selfie. Duh, ya Allah, tao mon sè lambâ' sè terro afoto rè osa ngonjhâng tokang foto. Laghi' ngoca' tokang fotona, "Jhâ' nya'-bânnya', Ka', film akhèrra sakonè'." Mon satèya. Crok, crok, crok. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Kong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Fauzi Damanhuri, Majelis Keluarga Pengasuh Pondok Pesantren As-Salafiyah Sumber Duko. Ajunan sè molja pengasuh Yayasan Nurul Ikhlas Al-Hafizi, salèrana sè molja Kiai Rafi'i, èngghi. Wa man ma'ahuma minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi para ustad, ustadzah, asatidz, ustadzat dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Nurul Ikhlas Al-Hafizi. Sè bhâdhân kaulâ hormatin sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka haflatul imtihan awil ikhtibar. Sè bhâdhân kaulâ hormatin jhughân sadhâjâ pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ wali murid, wali santri, santri aktif, alumni, simpatisan, rahimakumullah. Alhamdulillah, malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan ètakdir sareng Allah kaangghuy bersama menyukseskan acara rutinan tahunan, èngghi ka'dinto haflatul imtihan, minangka laporan dari hasil belajar atau proses belajar mengajar di lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Nurul Ikhlas Al-Hafizi. Kalabân pangarep Èlmo sè kaollè malar moghâ dhâddhiyâ èlmo manfaat, dhâddhiyâ èlmo barokah. Sè dhâbuna kèyaè ghi' bhuru malar moghâ atambâ'â èlmona kèng atambâ hidayana. Sajân èlmona tèngghi, sajân sekken è dhâlem pangamalan aghâmana. Karna terus terang, para bapa', para ibu, èlmo nèka padâ bân todhi' tajem tas bâbâ. Tajem tas bâbâ. Co'-konco'an nè padâ tajem. Èngghi? Biyasana konco' panèka ya tassa tajem. Bâbâ tompol. Nèka tajem kabbhi. Artinya apa? Manfaat luar biasa. Kèng sènga', mudarat jhughân bâdâ. Luar biasa. Mon sala pangangghuyyâ. Lerres napa bhunten? Èberri'na conto bân dân kaulâ ta' osa pot-repot. Dân kaulâ ta' nyontowaghi èlmo aghâma. Dân kaulâ nyontowaghi èlmo medis sè berkenaan bân syaraf. Ngghi? Saporana. Opium. Opium otabâ anti nyeri. Nèka manfaatta rajâ. Èkaandi' orèng sè marè potong, èoperasi, bâdâ beddhâ, ka'dinto biyasana pas èparèngè obat anti nyeri. Sè dhâggi' ka'dinto para rabu neng dhâlem obat ka'dinto bâdâ kandungan obat anti nyeri. Ka'dinto biyasana mènabi lastarè èparèngè obat anti nyeri, abâk bhindheng nga' panèka ngèddhâ, Pa'. Anapa ma' ngèddhâ? Bânnè nyerrina èlang. Tapè otak ka'dinto para rabu frekuensinya dirubah, sè asal konsentrasinya ka nyo'-nyo', dhi-budhina pas ta' konsentrasi ka nyo'-nyo'. Dhâddhi makè nyo'-nyo' ta' èghâressa. Èlang pangaruh obatta, nyo'-nyo' polè. Bânnè mabârâs kalowar. Nèka manfaatta, èngghi? Tapè èkaandi' rèng pènter pas èangghuy narkoba. Nah, nèka. Èkaandi' orèng pènter pas èangghuy narkoba. Potong ta' potong, tolghâs ta' tolghâs, kecelakaan ta' kecelakaan, andi' masalah, èangghuy. Dhâddhi èlmo ka'dinto saka'dinto. Conto, berkaitan bân masalah hokom. Èngghi, Pa', èngghi? Kaulâ ajunan semakin faham tentang ilmu agama, semakin banyak pilihan è dhâlem pendapat-pendapat ulama. Èngghi. Bâdâ qaul ka'dinto nyamana qaul ashah, sè lebbi sahih. Bâdâ muqabilul ashah. Bâdâ qaul sahih. Macem-macem. Lah nèka mon teppa' ka orèng sè imanna ta' patè sèpa' para rabu, karna la bânnya' referensi hokom-hokom, dhi-budhina pas ngala' sè cè' dhemmengnga. Padahal mon rèng dhimèn, sè ghun ngajhi ka'dinto Sullamut Taufik, Safinatun Najah, Bidayatul Hidayah, ka'dinto pastè pilihan ta' patè bânnya' pilihan, ghun nèng ghânèka. Mangkana pas hokomma ro'-berro' bân èangghuy ongghu, wali ongghu. Samangkèn terlalu banyak pilihan, karna èlmona ampon moapan, luar biasa, kèng keimanan, kadar keimanan ka'dinto ta' patè sèpa', dhi-budhina pas ngala' sè palèng ènthèng. Iyâ, la jhâ' rèng la ngala' sè palèng ènthèng, iyâ jhâ' la ènthèng nyaman. Ghâlânon, sampèyan mon lè-mellè bhârâng, iyâ sè antara sè larang bân sè modâ laèn. Iyâ, mon sè larang berarti kualitasnya lebih baik. Mon sè modâ, iyâ kualitasnya jelek, walaupun aplikasinya sama. HP merek Cina bân Jepang, aplikasinya sama, bahkan lebih hebat merek Cina. Kèng lekkas rosak. Anapa? Modâ'ân. Lerres napa bhunten? Iyâ, mon sèpa' ngastètèna, sèpa' kaulâ bân sampèyan ngalako'na, sekken orèngnga, berrâ' kalako'na, iyâ larangan. Ghânjhârân panèka napa can lessona. Dhâddhi, makè bâdâ dhâbu sorat Ikhlas tello kalè ka'dinto pong-pong nèka mosolla, pong-pong Yayasan Nurul Ikhlas. Maca sorat Ikhlas ko' tello kalè padâ bân orèng ngatamaghin, ghâruwa essèna, ma'. Iyâ, mon ghânjhârânna laèn, tè. Iyâ, jhâ' ghân sahorop ollè 10, surat Ikhlas bârâmpa horop? 30 juz bârâmpa horop? Dâ' iyâ bhâi la. Betul? Lah, kenapa maca surat Ikhlas tello kali èangghep padâ bân ngatammaghi? Karena Al-Ikhlas, nah, nèka mon napa Ikhlas nèka? Al-Ikhlas è dâlem Al-Qur'an ka'dinto menempati sepertiga isi Al-Qur'an. Dhâddhi sepertiga isi Al-Qur'an. Sèngghâ mon sepertiga dikali tiga, dhâddhi sèttong essèna. Tapi juga bukan hanya Ikhlas saja yang dibahas dalam Al-Qur'an, tapi juga kisah-kisah itu menempati sepertiga dalam Al-Qur'an. Nèka mèlè maham sampèyan. Nèka, Pak, pasa'an ta' tao ngatammaghi sakalè la pas maca surat Ikhlas malolo. Yâ, pendhânan tèmbhâng ta' maca sakalè. Hatam bârâmpa kalè bân pasa'an. Alhamdulillah, hatam 2000 iku. Ma' bisa 2000? Yâ, jhâ' sughân surat Ikhlas tello kalè engko' la hatam. Oke, isinya ghânèka, Pak. Padâ bân sanèka. Essèna Al-Qur'an sè 30 juz bâdâ nèng Fatihah. Nèka. È Fatihah bâdâ nèng Bismillah. È Bismillah bâdâ è ebbâ'. Nèka Imam Nawawi sè adhâbu. Bâdâ è ebbâ'. Anapa ma' bâdâ è ebbâ'? Karena bâ' nèka bermakna bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakun. Sabâb sèngko' bhârâng jârèya sè bâdâ la bâdâ, sabâb sèngko' bhârâng jârèya bhâkal bâdâ, bhâkal bâdâ. Intina tauhid. Dhâddhi, tauhid nèka menempati sepertiga dalam Al-Qur'an. Ikhlas, tauhid nèka. Lah, surat Ikhlas nèka para rabu essèna tauhid. Qul huwallahu ahad. Ikhlas. Nèka dalam surat Ikhlas. Essè tauhid. Allahus samad. Ka'dinto tauhid kabbhi. Lah, sedangkan tauhid dalam Al-Qur'an ka'dinto menempati sepertiga. Dhâddhi, mon sepertiga èbâca tello kalè, padâ bân essèna kabbhi. Dhâddhi, nèka molaè ta' tèngèn-tèngèn, yâ. Ya, cuma saya tidak mau menafikan kehebatan surat Ikhlas. Dhimèn ka'dinto para rabu bâdâ orèng diadukan kepada Rasulullah karena mènabi ngimami, pas maca surat Ikhlas malolo. La pas maca kulhu malolo. Cocok ka rèng katolonto nèka. Hah? Cocok. Rèng katolonto rajâ nèka mon pas ngimamin, langsung maca surat Ikhlas malolo, maca kulhu malolo. Cocok. Lah, pantas nèka. Ka ghulâ cocok. Tarawiyan ngono. Wo, lekkas nèka. Salaèn ghi' ta' marè la ko'-roko'an. Èngghi kan? Diadukan ka Rasulullah, dikanè bân Rasulullah. Anapa sampèyan nalèkana ngimami ma' ghun maca kulhu malolo, ma' ghun maca surat Ikhlas malolo? Apa dia bilang? "Li'annaha sifatur Rahman." Karena surat Ikhlas nèka essèna sifat-sifat Allah. Saka'dinto. Gara-gara jawaban panèka, Malaikat Jibril langsung toron, aberri' informasi ka Nabi Muhammad. Ta' langkong berri' onèng ka orèng ghânèka èsapora bân Allah. Ko, anapa ma' èsapora? Gara-gara jawaban sè ghi' bhuru. Sè, endi' dalil? Sè maca surat Ikhlas malolo. Sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto berada di Tabuk. Jhâu ka'dinto. Bâdâ sahabat è Madinah para rabu sèdhâ. Kemudian ada informasi dari Malaikat Jibril bahwa sahabat Nabi Muhammad sèdhâ. Èpatabâr sareng Malaikat Jibril, ngèrèng mè' Nabi hadir ka pamakaman. Pola mè' atajhiz ajunan nyolatna bân laèn-laèn. Yâ ta' jâpo', Malaikat Jibril. Abâ' torè noro' ghulâ. Yâ jhâ' rèng malaèkat. Bânnè lakon orèng. Dâpa'. Sampon dâpa', ternyata nalèkana Nabi Muhammad ka'dinto ngimamin solat janazah, ternyata ka'dinto takerjhâdhâ Nabi Muhammad, sè amakmum nèka bânnè orèng malolo, malaèkat cè' bânnya'. Allah, malar moghâ sampèyan ter sanèka. Sènga' jhâ' amin malolo sambi bâdâ lakona nèka. Padahal madrasah èbângon bâkon èbhândhâi amin, ta' marè bhunten. Èngghi? Yâ, amin ghâllu. Sè pentèng amin ghâllu. Malar moghâ termasuk amin. Oke. Lastarè la solat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator. Jibril, "Labbaik ya Rasulullah." Anèka anapa ma' pajhât bânnya'an malaèkat? Amal napa sè paraddhu panèka? Ternyata bâdâ informasi dâri Allah, gara-gara ponapa? Gara-gara orèng nèka odi'in adâ' ca'-bâca'an angèng maos sorat Ikhlas. Manjheng maca sorat Ikhlas, ju'-toju' maca sorat Ikhlas, rèn-sarènan maca sorat Ikhlas. Ternyata kènto pas èkaleburi malaèkat. Sobung omor, malaèkat bânnya' nyolattaghi. Termasuk sala sèttong kawaliyan dâri Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan, bur-leburna ca'èpon maos sorat Ikhlas. Sehingga mènabi ka'asta ca'èpon èpakon mabânnya' maos sorat Ikhlas. Allahumma shalli ala Muhammad. Malah sampè' bâdâ bahasa nèka. Dhika ongghuna ghâjâ' kèng lebur. Bânnya' manfaatna. Napa? Anapa sorat Ikhlas nèka ma' ènyamaè sorat Ikhlas? Karna tadâ' ayaddhâ sè ajellassaghi ikhlas. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Karna tadâ' nyebbhut ikhlas, mangkana ènyamaè Ikhlas. Mon nyebbhut ikhlas, ta' ènyamaè ikhlas. "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Ta' ènyamaè sorat Ikhlas. Dhâddhi, mon bâdâ kalakowan pas ko-ngako ikhlas, ta' ikhlas. Kèng mon kobâtèr tako' ta' ikhlas, ikhlas. Padâ bân rèng Madhurâ para rabu mon nyebbhut bâji cè' lempona, sehat, pas ngoca', "Ma' cè' korossa." Anapa? Tako' ta' mangan. Berarti sebaliknya. Karena orèng èpojhi orèng panèka ma' bâk berrâ'. Bâk berrâ'. Amanfaatan èkoca'è tèmbhâng èpojhi ongghuna. Kèng ghun cermet mon èkoca'è. Lho, dâ' remma? Sèttong, ngorangè kaèhlasan, èpojhi malolo. Dua, nèka polè. Tako' teppa' ka lèsan ain. Napa lèsan ain panèka? Bilâ mojhi orèng, mapalang ka orèng sè èpojhi. "Buh, pesantrenna Kèyaè anu ma' cè' rajâna." Tadâ' pesantren, Pak. Èngghi. Dhâbuna Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud, santrèna Al Habib Umar, sè segghut acarama è Madhurâ-Madhurâ ka'dissa', termasuk panjhennengngan mungkin pernah mèrengngaghi, ghi. La èngghi makè ta' toman. Mènabi è Tarim ka'dinto, ca'èpon, ya. Mènabi bâdâ lakar ècurigai colo', lèsan ain ka'dinto, lèsan ain. Ka'dinto ca'èpon para rabu, serrèng èdhikanè mènabi bâdâ orèng ngalè somor ta' ghellem kalowar. Ta' ghellem kalowar. Conto, pateppa' ka bâto, pas ngoca', "Wuh, ma' cè' ghâlina èko." Lembu, Pak. Adhu, ta' kèra bâdâ aèngnga èko, ngrocor, Pak. Sanèka. "Wuh, ma' cè' korang ajhârrâ Musleh," molja, Pak. "Wuh, ma' cè' cellengnga Musleh," glowing, Pak. Tapè sè ngoca'è nèka bânnè kèng dhâsar cermet, bânnè kèng dhâsar cermet, nèng. Mon dhâsar cermet nèka ainus sukhti nyamana. Ainus sukhti nèka tubdil masawiya. Orèng cermet nèka para rabu, mon sè èkacermeddhi ghuru la pakellar alako bhâghus, la sala malolo. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Oh, iyâ. Bânnya' la, la adâ' bhendherra orèng. Coba mon parappa'na rèng binè' tamburuwân. Sè lakè' ta' wah ruwet, abhânta sala, ta' abhânta sala. Bhânta kalèro, ta' abhânta kalèro. Asarongan mapan sala, sè jhubâ' èkoca'è polana jhubâ', ta' adâ' rèpot. Anapa? Iyâ jhâ' rèng pandhengnèpon lopot malolo. Dhâddhi, mon empèyan ka orèng nèka jhât bâdâ bintik-bintik peggel neng dâlem atè. Sè èkapeggellè empèyan nèka, sè èkacermet empèyan, ta' kèra bâdâ bhendher, pon. Mangkana kan bâdâ dhâbu, "Mon terro taowa kasala'an abâ' ghâmpang, ta' osa nyarè orèng. Ta' osa nyarè orèng dekat, apa? Nyarè moso." Apa kajhubâ'na engko'? Wo, ghi' ta' ètanya'aghi la ngalocor. Bâh, ma' sapanèka ghi' maksodda? Nyarè jhât bân arè nyarè kasala'anna, dumaghi osa tanya'aghi. Coma ghulâ matora ka rèng Tolonto Rajâ, ka rèng Bajur Tèmor panèka ghulâ matora. Mon nyarè sala, ta' osa abit-abit. Pagghun nemmo. Sampèyan mon jhât èèncer bân polisi, pagghun ètilang. Ngangghuy helm. Pagghun èsarèngè, kok tidak standar. Helm la helm standar, paghi' ngoca', "Knalpotnya terlalu besar." Lè pakènè' sampè' amonyè, "Wih, ini bising." Lè ngangghuy standar kabbhi, spion ta' standar. La marè sapanèka polè, ghi' ngoca', "Lampu ini kok ndak hidup?" Yang siang lampuan kan satèya kan dâ' iyâ, Lè. Kaulâ, alhamdulillah, can kaulâ mangkèn nèka lebur la, dâ' sè parcajâ ka arè, pon. Mon lambâ' kan bhunten, Pak, mon yang siang patè kan, ghi. Mon mangkèn yang siang ghuy lampu. Padâ bân rèng buta para rabu. Lu èdingngaghi. Orèng buta yang siang, ta' langkong, ta' langkong. Orèng buta yang siang pas nyambit damar. Damar tèra'. Èghighiri bân orèng. Oh, la ghilâ ongghu, jârèya yang nyambit tèra' bân. Jhâ' rèng lampu rè bânnè kaangghuy engko'. Kaangghuy sapa? Bâ'en tako' nabrak engko'. Ijâ rèng mon rèng buta kadhâng ka masjid molè teppa' nè ka sandhâlla. Ten ta' teppa' ka sandhâlla orèng. Sè ta' buta. Dhâddhi cleaning service, la bersihan malolo. La ta' tao ka sandhâl orèng. Padahal, mohon maaf, Pak, sandal nèka merekka padâ, nomerra padâ, bârnana padâ. Mon bânnè nèng dhibi' èangghuy ta' patè nyaman, Pak. Hah? Apa polè binèna orèng? Bhender? Ma' pahrok mata corok. Saporan kèng ta' tao, ta' tao. Dhu, jhâ' sandal ta' aserro ètemmo jhâ' bânnè nèng dhibi'. Dhu, mon sajilbaban dhu pagghun aserro. Mangkana kaulâ sampè' mangkèn ta' parcajâ. Maaf, ta' parcajâ. Kawati syubhat ta' corok. Ta' parcajâ. Dhâddhi maso' ka dâlem kamar, wah, èsangghu binèna. La pas èlakonè. San lè èodi' lampu, wah, teppa' ka èpara. Kaulâ ta' parcajâ sakalè. Billahi ta' parcajâ. Ta' parcajâ, billahi ta' parcajâ. Dhâddhi makè la bâdâ hokomma bi' kaulâ ghun èghâbây pategghu'ân, kèng ta' parcajâ. Ta' bisa, Ka'. Jhâ' laèn, ro. Wa' jawab, wa'. Laèn nèko. Bhender, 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 bhender. Torèna. Laèn. Sandal ko' adâ' sowarana, ètemmo jhâ' bânnè nèng dhibi'. Dhu polè jârèya. Masa' bâuna pellona pas ta' pas padâ'â. Bâuna parfum pas padâ'â, ta' padâ. Tèngghi, tèngghi, tèngghi. Torè, saporan, saporan. Bahasa kaulâ bâk ta' patè lebur. Kaulâ kan jeddhing bâdâ è dâlem, dâ. Bilâ la maso' ka roma, binè kaulâ pas ngoca', "Abâna yâ ghi' buru kalowar jeddhing." Ma' ètemmo jhâ' bâuna kaulâ. Mara, mara, mara. Padahal è dâlem bâdâ ana'. Ana' kaulâ tello'an, padâ ka jeddhing kèya. Ma' ètemmo jhâ' kaulâ. Abâna yâ dâteng jeddhing yâ. Ètemmo nè. Padahal ghi' ta' apolong. Can kaulâ apa kèng monyèna sandalla, apa kèng dâlem. Apa kèng jhât bâuna, padahal ngangghuy sabun kaulâ pon. Cè' temmo. Dhâddhi mon can kaulâ mon rok, mon tacorok, ru bânnè tacorok. Kèng rok matacorok. Berarti sengaja itu, padâ bân ta' sala kèng èla-sala'aghi. Kan sanèka. Terus, ghi? Wan. Dhâddhi, torè, du'aaghi na' poto kaulâ bân sampèyan, sajân bânnya' èlmona, sajân sekken è dâlem ngamallaghi aghâmana. Allahumma sholli ala Muhammad. Nurul Ikhlas Al-Hafidzi mendidik ana' dân kaulâ bân ajunan ma'lè dhâddhi ana' sè mapan. Bhâghus, èngghi. Kèng partanyaan sanèka. Ana' bhâghus, ana' sè mapan, arebbhâ orèng towa nèka napa ongghuna? Ternyata ghellâ' Kè Fauzi Damanhuri mokka' kalabân pamaosan du'a. Du'a nè mantep ka kaulâ. Du'a nèka segghut èijazahaghi bân ulama. Termasuk Syekh Muhammad bin Ismail bin Abi Kasantrèn, segghut bin Abi ka Madhurâ, aijazah du'a panèka. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. Kènto biyasana èmaos salastarèna sholat sunnah qabliyatas subhi lèma kalè, marè sanèka pas sholat subuh. Biyasana sanèka. Nèka ca'èpon nèka bâris ana' bhâghus. Torè, pahamè mangkèn nèka. Napa ana' bhâghus? Tong, punya nilai lebih dari orang tuanya. Barokah nèka kan lebih berarti. Betul? Jadi, dalam sisi kebagusan punya nilai lebih dari orèng seppona. Kaulâ matora ka orèng Toraja. Orang tua yang hebat itu bila mana dikalahkan oleh anaknya. Guru yang hebat itu bila mana dikalahkan oleh muridnya. Bilâ bâdâ rèng towa ka'dinto prestasinya èpakala bân ana'na, berarti sukses mendidik anak. Bilâ bâdâ ghuru ka'dinto, bilâ morèdda menang dalam kabhâghusânna, menang dalam prestasinya, melampaui gurunya, nèka berarti ghuruna sukses mendidik santrèna. Betul? Karena orèng towa bân ghuru panèka, sampè' mangkèn nèka adâ' carètana rèng towa bân ghuru èrè ka morèd, èrè ka ana', adâ'. Kè Rofi'i nè, Ustadz Rofi'i kanton. Anèka para rabu mendidik santrèn sè bâdâ è ka'dinto. Nèng-onèng ghu-lagghu alumni kanto panèka, pas andi' pesantren raja lebbiyân bân Kè Rofi'i. Bhunga Kè Rofi'i, bânnè pas cermet. Anapa? Sukses didikan Kè Rofi'i. Betul? Bagaimana Imam Malik mendidik Imam Syafi'i? Bagaimana Imam Syafi'i sukses mendidik Imam Ahmad ibni Hambal? Ahmad ibni Hambal santrèna Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Muhammad bin Idris Syafi'i santrèna Malik bin Anas, Imam Malik. Apa tidak boleh berbeda pendapatnya? Berbeda. Ollè bhidhâ pendapat asalkan nèng dâlem masalah kebenaran bân abâ'na pagghun ta'zim ka ghuruna, bânnè kèng niyat abâ'na ka'dinto nyobâ'âghin ghuruna. Paham? Conto. Conto. Imam Syafi'i ka'dinto mènabi sobbhu, ijtihadnya ngangghuy qunut. Bhender. Pernah sèttong bâkto Imam Syafi'i asholat sobbhu pas ta' qunut. Sè budi takerjhât. Dâ' remma rè. Tapè enjâ' nèng madhab kodhu aqunut. Tapè iyâ ta' aqunut. Wah. Akhèr teggur bân makmum, "Ma' ta' qunut ajunan." Anapa iku? Bâh, ca'èpon bâdâ qunut, tamon sobbhu. Èngghi kèng ghulâ ta' qunut. Anapa? Masjidda sèra nèka? Masjid Abu Hanifah iku. Bâh, Abu Hanifah dâ' remma pendapat tamon sobbhu. Ta' osa qunut. Ghi ghulâ ta' qunut. Coba, segitunya. Jadi, makè beda pendapat, ghuru tetep èghuru. Jelas, ghi? Èolangana polè. Bâdâ carèta polè. Sèra, santrèna Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, nyamana Ahmad ibni Hambal, sè andi' kètab Al-Musnad, beliau ahli hadis. Jhân sampèyan èkoca' Imam Hambali. Sèttong bâkto, beliau ka'dinto asholat. Nèng-onèng sobbhuna pas aqunut. Padahal Imam Ahmad ibni Hambal adhâbu, "Orèng sobbhu rè sè aqunut." Padahal morèd Imam Syafi'i nèka. Ta' qunut, tan. Madhâbbhâ lakar tadâ' qunut, ta'? Nèng-onèng pas aqunut sobbhu. Padâ bhâi takerjhât. "Bâh, ma' qunut sampèyan, nya'an tadâ' qunutan," nèko. "Èngghi, kowa." "Ma' qunut." Nèka masjid nèka, nèka, è seddhi'ân nèka, nèka. Bâdâ astana ghuru kaulâ Imam Syafi'i. Ca'èpon Imam Syafi'i, sobbhu aqunut. Dhâddhi kaulâ mangkèn aqunut. Sè ta' ollè bhidhâ ka'dinto, sè ta' ollè napa? Abâ' jhubâ'âghi ghuru, tè. Ghuru sè ta' ollè. Wah, apa kira-kira? Ta' tao. Lah, jârèya sè ta' ollè. Paham, ghi? Ya, mungkin Ki Rofi'i rèya pendapat enga' rèya. Dinah engko' abit, jârèya engko' padâ andi' prinsip. Kèng engko' enjâ' pagghun, pagghun ro tang ghuru, ko' pagghun ta'zim. Ndak masalah. Jelas? Ini. Awalnya urusan gini, jâ' nèka urusan konot, urusan abhâjâng. Bhidhâ. Lerres napa bhunten? Nèka. Sè ta' ollè nèka napa? I'tirad neng dâlem atè, pas peggel, pas ngoca'è, seakan-akan pilihan gurunya itu salah. Lah, gini sè ta' ollè. Jelas, ghi? Lah, nèka sè ta' ollè. Arè urusan atè, Ka'. Urusan atè. Mangkana tako' nèko bâdâ dâlem atè, bâdâ bânnè neng penampilan. Bâdâ è atè, at-taqwa hahuna. Karena palèng jhubâ'na manossa ka'dinto neng hadis, kalambhina bhâghusân bân kalakowanna. Ma' bâdâ ta' apasa, ta' apasa, ta' apasa. Tek-ngètek è bâru ngasongkowan ajhi. Bukka' songkon. Bukka' songkon. Mayu alebbhârân bhâi. Enga' ghuru dân ghulâ lambâ', beliau almarhum Kiai Haji Abdul Wahid Zaini Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Sapopona kita bâta. Èngghi sapopona kita bâta. Karena Ki Ahmad Mahfud ka'dinto sadulur sareng ummina Ki Wahid, sareng ummina ghuru dân kaulâ ka'dinto. Asmana Nyi Nafi'ah. Nyi Nafi'ah Zayyadi, Ahmad Mahfud Zayyadi, sanèka. Apa kata beliau? Santri boleh pakai celana nanti pulang, ndak ada masalah. Tapi asal dalam saku celananya ada tasbihnya. Anèka tasbih nèka bânnè kèng èpolerrè bâca'an ghulâ. Kèng polana toro' ghuru, kapèng soro berri' tasbih, lè berri' wi. Anèka nyambi ghulâ. Polana ghuru lambâ' ollè tar-jhâlânan, ana' jhâlân ndak masalah. Korè kapèngnga bâdâ tasbihna, la neggu' ghulâ. Padahal kita èpoter sakalè. Jadi, jhâ' co-koco, bân ta' nyambi. Apa nyambi? Bolla, bolla. Ibu gitu ghulâ. Tandi, pon. Pon, pèrengngaghi. Nèka, sè ngèndhing. Wah, jora dari ghilâ. Para rabu. Ghi korang. Iyâ, jhâ' rèng tasbih lè' bâghi ka dinna' jhâ' kadhi lao sarba. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Adâ' ko' ta' andi' apa polè, la. Tasbih lè' bâghi ka dâjâ, sorban lè' bâghi ka. Mon HP ella, ka. Sarong ko' bhâi pabângkang, ko'. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Aponapa tasbih ka'dinto ma' èpakon sambi neng è kapèng? Jârèya pèrengngaghi. Dhâbuna kèyaè, pola mè' alako ma'siyat, pola mè' todus ka tasbihna kanè. Paham, ghi? Jadi, identitas itu penting memang. Abâ' nèka ko'-songko', kaulâ ajasan, kèng jellep, haram jellep. Jhâ' ojhân malolo. Kaulâ mèyan neng penampilan kaulâ dimma toman ajasan, jhâ' ta' patè jellep. Kèng mangkèn jellep. Ghi, jellep. Jhâ' iyâ ghi jellep. Soro bukka'. Ampon. Kènto para rabu. Apa napa? Identitas itu penting. Penampakan. Jadi, dan mereka berkata, "Saya adalah orang Islam." Itu penting. Bangga terhadap status kita itu adalah orang, itu penting. Habib, para habaib ghuru neggu' tasbih, enga' nèka nè. Èngghi, neggu' tasbih, enga' nèka. Tasbih nè enga' sè ghellâ' ghânèka, bhâsa nèka. Orèng kadhâng neggu' tasbih todus. Padahal jâèpon mènabi Habib Umar, jâèpon Habib Abdul Qadir, mènabi neggu' tasbih jhâ' èpapeddhâng. Anapa polana para rabu? Mon orèng neggu' HP bangga, masa abâ' neggu' tasbih pas ngètèk? Betul? Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili adhâbu, "È akhèr zaman ka'dinto ca'èpon kalakowan kabhâghusân nèka sè ngajhâk top-totobhi. Papaddhâng ampon. Anapa? Karna maksiyat ampon jhâ' paddhângnga." Mon lambâ' zina ètop-totobhi, Pa', mangkèn èrekkam. Sala èrekkam pas ghi' èsebbâr. Sala èsebbâr pas ghi' dinikmati. Ètengghu bân sèra'a saos. Lah, ka'dinto masa' kabhâghusân ka'dinto ta' èpapaddhângnga. Lah, ghâ' mangkèn panèka. Kaot sapo nga' panèka para rabu. Oh, kajâ' manossa nèka. Anèka panèka kèng tempat, copè kèng orèng nyalu. Jârèya mon arè-arè biyasa maèn bal-balan morèd. Kèng embiyan bânnya' ghâllu. Bânnya' ghâllu. Bhender ghi? Jâ' nèka makè tambâ'na kennengngan nèka, makè tambâ'na kennengngan, ma' torè. Nèka èpalèbâna bân ghulâ. Nèka maso' kabbhi nèka. Nèka maso' kabbhi terro ka kassa'. Jâ' ghâruwa. Jheng-manjheng kadhâ ghâruwa. Ghâruwa manjheng bânnè kèng cè' lebur, nyo'-nyo' kèng ta' ngatao. Tèngghi kaki. Kèng ta' ngatao, ghâruwa ta' ngatao. Apa? Nèka jheng-manjheng aghâbây nèka semata-mata ponapa? Kèng terro abâ' ka'dinto terro makompakka. Sènga' mon saja makè Rofi'i. Bâsaghi ghi' Rofi'i nèka marè. Bilâ la marè-marè nèka. Poko' lesso ghuru ta' èghâressa. Anapa? Orèng kompak. Padâ bân acara nyèbu arè ghâruwa. Sampèyan è acara nyèbu arè, bânnè kèng pèntaè tolong maca tahlil, Ka'. Mon sampèyan jadi pèntaè tolong maca tahlil, sè ta' akebbhi' ta' kèra èberri' berkat. Jârèya ngakebbhi' ta' akebbhi', maca ta' amaca, pagghun ollè berkat. Napa berarti? Èkasokanè kompak. Lerres ghi. Ghellâ' sè maca sholawat, ghuru. Jhâ' rèng sampèyan ta' patè akebbhi. Ma' akebbhi jhâ' ta' apal. Jhâ' maghi ghulâ ta' patè apal bacaan sè èbaca. Ghi' bhuru, ghuru, kèyaè, ghuru, ustad, ghuru. Iyâ, kan nang nè'matè. Maca sholawat, ngabbhi sholawat laèn. Kèng niat ngormat Kanjeng Nabi. Betul kan? Betul kan? Tapè bhunten, Ki Rofi. Coba, coba, lèrèk, lèrèk, lèrèk. Ghi' bhuru, sè ta' akebbhi, sè ta' akebbhi. Jhâ' berri' berkat. Ten. Malah sè akebbhi ta' mèlo. Ta' mèlo. Sè akebbhi ta' mèlo. Adhu, sè ta' akebbhi mèlo. Lah, kompak ghânèka lho, sè ta' nèng porop dhi pèssè. Tapè sabâb maghuli orèng nèka makompak nga' nèka, nèka bânnè urusan ollèna tenaga, bânnè kèng urusan ollèna hidangan. Bânnè. Kèng èpaghulina Allah panèka nè, la nèka nè. Insyaallah nèka tana nèka kennengngan nèka bâ' Ki Rofi'i bâdâ hal sè ètarèma mongghu Allah, sehingga orèng nèka pas kompak bânnya' ghâ' panèka. Oh, bânnè polana penceramahna, tè? Bânnè apa? Oh, jhâ'. Oh, jhâ' rèng ngonjhâng Ki Muslim bânnya', dâ' jhâ'. Kaulâ ta' parcajâ sakalè. La congngo' nèng YouTube, dhu. Sala nèng YouTube nèka bebas nèka sampèyan. Ajhurkong iyâ, dhung-tèdhungan iyâ. Kadhâng sampèyan ta' ngèdhâ tèdhung, wah, mokka' YouTube. Ghulâ soro apidato, sampèyan ngèdhâ. Bhândhâ nyaman, tè, ghi. Nyaman, cocok. Mon nga' nèka sampèyan ghi' osa toju', ghi' masèpa, ngator tata krama. Mon nyongngo' YouTube, endâ' tata krama. Jhârâkang la jâ' iyâ. Ngèdhâl jâ' iyâ. Tapè bhunten, ollè ghânjhârân. Mella jhâ' niat kabhâghusân. Jhâ' rèng anu apa ta' ollè ghânjhârân. Jhâ' tat-kettat dhâddhi orèng. Jhâ' Allah ta' kettat sakalè. Orèng nè kettat ghâllu. Hah? Sè formal nèka ka orèng, mon ka Allah ta' formal sakalè. Torè mon ta' parcajâ. Torè. Empèyan mon tor-mator ka ustad sambi dhung-tèdhungan korang ajhâr ta' korang ajhâr? Ma' mon ka Allah ma' ta' napa. Ma' èpangghi. Apa rowa? "Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim." Ayo, apa rowa? Siapa ulul albab itu? "Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim." Orèng sè nyebbhut asmana Allah, adzikkèr ka Allah, parpan jhâng-manjhâng, parpan ju'-toju', parpan dhung-tèdhungan. Apa jârèya ghi? Kèng mon ka orèng, gawat ghâllu. Allah ta' gawat sakalè, ghi. Ta' maghâbât sakalè Allah. Dâri sakèng napa? Bellas Allah cè' tèngghina. Gitu loh. Dhu jhâ' orèng nèka jhâ' la bucco', la bucco'. Alako jhubâ', atobhât ètarèma. Alako polè, atobhât ètarèma. Alako polè, atobhât ètarèma. Paghi' adhâbu ka malaèkat, "Bârâmpa kalè abâi alako dhusa rowa, kor ghi' abâli ka engko', ghi' tarèma bân engko'." Sohè jârèya hadis, Pak. Mon temma' ka ghulâ bân sampèyan ghâri kan nyamangghât nengnget ghini. Mènta sapora, la nyala polè. Mènta sapora, la nyala polè. Mènta sapora, la nyala polè. Pagghun ngoca' sampèyan. Ghân satèya la garis. La Allah nèka ta' toman adhâbu ris-garis, nè adâ'. Adâ'. Coba, tobhât nèka bilâ totop? Tobhât nèka bilâ totop? Ètotop mon la nyabâ dâpa' gherrungan. Mon ghi' bisa roko' kadhâ' nèka. Kan ghi' ta' dâpa' ka gherrung. Jhâ' ghi' pes-nempes kadhâ' nèka. Ser, ser, ser. Atobhât, sampèyan. Ta' osa mal-formal, tan, mon jhâ' ta' apa. Makè la ghun ngoca' sanèka, padâ. "Nyo'on sapora, ya Allah. Abdhina nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora." Polè sampè' nangès. "Nyo'on sapora." Ghâghâ ghânèka. Makè sampèyan ta' apal. "Allahummaghfirli wa tub alayya." Makè ta' apal sanèka. "Nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora, ya." Padâ, padâ, Pak. Padâ. Sawek, sawek. Sawek. Padâ, sami mawon. Apa jâ' ghulâ, jâ' cong-cong ghulâ, sampèyan ghulâ rèng Jhâbâ. Mangkana, nga' nèka lho. Mangkana, torè ghulâ bân sampèyan. Allah nèka ta' formal, ta' maformal sakalè. Bilâ bhâi abâli ka Allah 24 jam. Mon ka orèng nèng, mon bânnè bâktona, ta' ètemmona. Ta' nangkong, ta' patè sehat. Molè, mon. Bhender, ghi? Mon ka Allah bârâmpa? 24 jam yâ ngadhep ka Allah. Èbukka' labângnga. Apa polè sè èbhâkta sampèyan teppa' dâ' ka bur-lebburna Allah? Pasèra? Yâ Nabbhi Muhammad. Wè, èbhâkta malolo, èbukka'i labâng 24 jam, yâ. Mangkana jhâ' bur-lebur amoso bân orèng ahli sholawat. Nolaè, Ka'. Nolaè. Sabâb ghuru la èbukka'i labâng 24 jam. Hadis sahih, neng dâlem hadis qudsi. "Wa izzati wa jalali law atauni min kulli tariqin wastaftahu li min kulli babin lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfaka." Muhammad, demi tang kamoljâ'ân, demi tang kaagungan. Manossa rèng dimma bhâi ro, kabbhi ro, kabbhi ro. Ngadhebbhâ ka engko', lèbât lorong dimma bhâi, entar ka engko'. Thok-thok-thokan lèbât labâng dimma bhâi, entar ka engko'. Demi tang kamoljâ'ân, ta' èbukka'ana labâng bân engko'. Sampè' orèng jârèya maso', Muhammad, bâdâ è budina bâ'ân. Mon bâ'ân sabâ' adâ', bukka'ana labâng bân engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sanèka. Ah, moso bân rèng ahli sholawat. Budhu. Jhâ' di-ngodiyaghi. Orèng nè sè nolaè, julangna polè, orèng nè sè nolaè bâdâ duwâ' sè cè' jellassa. Ghi? Salaèn jhât sè pastè sèra, rèng towa duwâ'. Nah, jhâ' in-maènan mangkèn rèya, ghi. Jhâ' in-maènan, jhâ' tepèng sor mèyan. Yang nèka nè, salaèn rèng towa duwâ' sèra, nèka, nèka. Tong, kèngaè. Orèng sè lebur aladinan ommat. Morok è mosolla. Mas Tetem mèyan. Morok è madrasah. Sè pèkkèr malolo dâ' remma morèd è madrasah. Dâ' remma madrasah tako' mè' ta' ajhâlân. Nèka berarti aladinan ommat. Ladinan pesantren. Jhâ' la nyala ghânèka, yâ. Mosona Allah, Pak. Jhâ' la nyala, jhâ'. Orèng sè lebur aladinan masjid, jhâ' la sala, ro. Embiyan mon ta' endâ' ro'-noro' ka jemaah tabligh rowa, ta' noro' embiyan, neng, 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 neng. Neng, neng. Neng, neng, neng. Neng, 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 neng. Makè la ta' neng, neng. Ko' ta' langkong saporana. Abâ' la ta' bisa jhâk-ngajhâk orèng. Neng, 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 neng. Ghuru malolo pèkkèrra amakmorraghiyâ masjid ghuru malolo. Sènga' dâ, neng, neng, neng. Mon la ta' noro', neng, neng. "Falyaqul khairan aw liyasmut." Abhânta bhâghus otabâ berkikap. Akèkep. Arè bhâsa Indonesia bâk ngatèmor. Pergi ka neng, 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 neng. Sènga' dâ. Takmir masjid, sè jhâ' ikhlassa mèkkèr masjid. Sènga' jhâ' la salaèn. Anangkong. Nèka madrasah, pesantren, musholla, masjid, nèka jhâ' la salaèn nèka. Tompes, yâ, tompes, yâ. Budhu, budhu. Sènga' ta' nangkong. Neng, neng. Mon ghulâ tako' lho, tako', mon ghulâ tako'. Nèka marèna Mekkasân nèka para' pon. Para' pèlèyan bupati sènga' lho. Biyasana rè sè ampo salbut rèya. Ambuy, ambuy. Ambuy jhâ' ta' bhântaan ghuru. Dhigghâl empèyan, makè la ta' atoro'an, ta' mèlè kèna. Neng, neng, berkikap. Sènga', sènga', sènga'. Ta' langkong nyo'on sapora, dinah ngoca'è ghulâ bhâi. Ghulâ bânnè ghuruna empèyan. La ngoca'è, torot, ko' jhân lempo. Ampon, ampon, ampon. Ta' langkong jhâ' duwâteng. Sèra polè, jhâ' la salaè. Orèng sè lebur maos sholawat. Nèka ngastètè empèyan nèka. Ngastètè. Orèng sè lebur maos sholawat ka'dinto, nolaè, Ka', nolaè, Ka', nolaè. Polana apa? Sè but-sebbut è bibirra, orèng sè malolo èkacintai bân Allah. Dhu ta' tamburu bân Allah, dhu ta' cermet Allah sanèka. Mon pas sampèyan nèka malolo ta' ngoca'è orèng, sè but-nyebbut asmana orèng sè èkacintai. Bâh, mana pola. Empèyan mon terro èkaleburna bân orèng, sarè bur-leburna. Dâ' remma Kè Musleh? Lebur ka mano', la bhântaè mano'. Ghân bârâmpa crok-cok satèya. Apa 50, Pak? Aro berarti seghun nyarè rong araro. La bhântaè crok-cok. La bhântaè, mon la bâdâ labet, la bhântaè jadi. Ah, ghâghâ ghânèka. Oh, bhântaè jâgâ bhânta. Oh, iyâ la, mon tao ka arghâna tang mano' bân. Lagi dingngaghi. Kalowar rokon marè. Iyâ, larang, bân. Tompes la rokon ta' gressek. Lerres, lerres iki. Coba, sampèyan bâdâ na'-kana' kènè', terro ngembhâna nangès malolo, ta' nemmen dâ. La nyarèyaghi bur-leburna. Lebur kenapa? In-mainan tor-motoran. La bherri' tor-motoran. Lu jhâ' bânnè motor ongghuwân. Jhâ' ghun tor-motoran. Bilâ kalimat nè èolangè du kalè, ghuru berarti in-mainan, kecuali sèttong. Adhu, Na'. Ambo, Kè. Lebur ka rèng andi' ana'. Iyâ, mon tadâ' alangan, terrossaghi. Open ka jâtè, makè lebur ka embun jâtè. Iyâ, ta' arapa, Ka', mon jhâ' tadâ' alangan. Iyâ, Kè, kèng kor kenceng sè ngèdingngaghi ghighirna binèna. Iyâ, mon siap, iyâ, torè. Bagus ini, Ka', bagus. Adukung ghulâ, ghulâ polana ta' bisa. Iyâ, napa mafèk-monafèk, jhâ' rèng padâ terro, tè. Iyâ, bhender, bhender, Ka'. Oh, jhâ' teng-masteng, Ka'. Ta' bisa, jhâ'. Rèng Tolonto Rajâ, wah, ngoca', "Ghulâ, Kè, makè bâdâ janda, bâdâ paraban, raddhin, bâdâ bât yadâ neng ghulâ, ghulâ ta' terro sakalè." Yâ, vaksin polè jâ. Vaksin polè, ta' patè normal jâ. Yâ, mon rèng lakè' la pagghun terro ka rèng binè', Ka', yâ. Mon terro ka rèng lakè' ro kan jeruk minum jeruk, ro. Wah, ma' padâ-padâ, nah. Lebur, lebur ka rèng andi' ana'. Duh, ya Allah. Hebat. Jhâ' sèrè. Lebur, yâ, kèng ikhlas ongghu, sesuai bân madrasana. Nyamana pidato ghulâ. Kèra tal-ngontallaghi, colo'. Pon. Punya nilai lebih. Sè nomer dua, orèng andi' ana' nèka sè èarep napa? Sehat selamet, bhender? Nèka arep. Andi' ana' terros sehat, terros selamet. Karena terus terang, ana' nèka bilâ sakè', eppa'na bân embu'na pas ngoca', "Ango' engko' sè sakè', ko'." Iyâ, mon ana' ta' kèra, mon ka eppa' ka embu'na. Ta' kèra. Lo, jhâ' eppa'na bâdâ è masakè' ana'na nge-vlog. "Selamat pagi, guys." Eppa'na la nyabâna la karè Senin Kemis. "Itu ayah saya, guys." Sudah. Ayah saya sudah kritis, guys. Duh, ya Allah. Jhân malaèkat jhâ' mbah paès na'-kana' kadhâ'. Ini kuburan ayah saya, guys. Semoga beliau tenang di sana. Ca'èpon sè bâdâ dâlem kobhur, kok pojhur ta' odi' polè, Cong. Odi' polè bhendhem bi' engko' bân. Insyaallah. Èdu'aaghi kabbhi sè bâdâ. Pottrana morèd ka'dinto, pottrana sampèyan sadhâjâ, bhâghus sè asakola ka'dinto maupun ta' asakola ka'dinto, bilâ ampon sè mondhuk, sè ta' mondhuk, sadhâjâ, sadhâjâ. Dâri pasehat bân Allah. Mandhâr jhâuwaghi dâri musibah-musibah. Terus sehat. Salamet nèka penting. Tegghu' nèka, salamet nèka penting. Kala' kadâ'. Marè sanèka dhâr bânnya' pèssèna. Mangkè salamet pon ta' andi' apa sakalè. Ta' nyaman, ngalèngan. Iyâ, bhender. Jhâreng Syekh Ismail pernah nukil dhâbuna Syekh Zainuddin Al-Malibari, "Ammal mu'ilu fala yajuzu qu'uduhu an maksabin li iyalihi mutawakkila." Mon orèng andi' kaluwarga, jhâ' ju'-toju' malolo alako. Alako. Dhâggi' pas ta' alako, ghun alasanna tawakkal, iko. Tawakkal apa? Mangkana dhâbuna Imam Ghazali, makom tajrid sè dhâbuna Ibnu Athaillah ka'dissa', tajrid, tajrid, tajrid. Nèka èjellassaghi sareng Syekh Ismail neng fatwana ka'dissa'. Tajrid nèka èkaandi' orèng sè bi'-kadhibi'. Ta' andi' binè, ta' andi' ana'. Yâ, torè mon ta' apa sampèyan. Ta' andi' binè, ta' andi' ana', dâ' rèng tonganton. Matè, matè dhibi'. Lapar, lapar dhibi'. Kèng mon la andi' ana', andi' binè, embiyan atapa malolo. Wah, ghâlâno nè. Èngghi sampèyan sabbhâr. Sajilbab, jil. Bhender? Ta' langkong, ta' langkong, ta' langkong. Ibadah nèka bhâghus, Pak. Kèng alako jhughân nèro lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Bân pakonan dâri Allah lakonè. "Fa idza qudiyatis shalatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Mon la marè bhâjâng Jum'at, jhâ' ghi' togu'i masjiddhâ, mayu menyebar di bumi Allah, cari rezeki Allah. Dhâggi' bhâjângnga asar, bâli polè ka masjid. Nèka nè. Jhâ' bânnè ghun ana' malolo sè èparèngana dhâ'ârân, bânnè ghun ana' malolo. Sè bânnè ghun binè malolo sè dhâ'ârânna. Makè sapè osa pakanè. Bângarèyaghi. Bhender? Apa? Alako nè ngangghuy aghâma nè, parènta aghâma. Dhâddhi sampèyan mangoca', "Bâdâ ulama, Kè Musleh, kènto ta' alako sakalè nganèka, nganèka." Lah, ghuru bâdâ jaminan khusus, yâ. Bâdâ jaminan khusus. Ta' langkong, mon kadhi ulama, wali santrèna bânnya', tamoyya bânnya'. Nah, eno. Dâri kamma, Lonto Raja iku. Ponapa, anu? Bhender, bhender, bhender. Mon sampèyan sèra. Lah, lah, ramè, ramè. Cè' pènter sè budi. Kèng dhunnya nèka ghulâ kabâlâ'â. Dhunnya nè padâ bân jâng-bâjângan nèka buru bâdâ nyalandheng mon temma' ka tèra'. Mon ta' tèra' adâ' jâng-bâjângan, petteng bhâkal. Artèna dâ' remma? Tèra' nèka napa? Aghâma. Dhâddhi mon lebur nèlpè' ka aghâma, niyat kaangghuy berjuang neng aghâma, insyaallah mangkè rejekkèna lancar. Insyaallah mangkè rejekkèna lancar. Pon. Jâng-bâjângan nèka mon pas èsabâ' bâdâ metto otabâ nyo'bul neng è kennengngan sè luas, sè tadâ' dengan-dengan sama sakalè, jhâ' tabâng mangkè ghân kiamat ta' kèra kajâ' po. Mon terro kajâ' po ka jâng-bâjângan, nyarè panyandhârân. Nèka. Ghulâ nyandhâr. Nè, budina ghulâ, ta' jâng-bâjânganna ghulâ. Nèka, nè. Bâdâ budi la. Anapa? Andi' panyandhârân ghulâ. Sampèyan ghânèka kèya. Mon jâng-bâjângan dhunnya nè terro èkennengnga, jâng-bâjângan nè terro èkobâsa'ana, dhunnya terro èkobâsa'ana, alako pasèpa' sampèyan, kèng sènga' kodhu andi' ca'-bâca'an wajib, dzikkiran wajib, niyat nyandhâr ka Allah. Apal Yasin, Yasin. Apal shalawat, shalawat. Apal Waqiah, Waqiah. Apal bismillah, bismillah. Niyat napa? Niyat nyandhâr ka Allah. Karena sè andi' dhunnya, Allah. Sè andi' arta, Allah. Padâ bân sanèka, ma'. Torè. Kaulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng ini mengambil jalan pintas. Cara berpikirnya nèka ka'dinto para rabu terlalu sempit. Èngghi, reduktif, sempit. Torè. Jadi, nggak berikan bawon. Nèka dhâng-kadhâng kaulâ berpikir bân sampèyan, ghun molonga malolo. La molonga pao malolo. Bhungkana ta' èrabât. Ta' nyarèyaghi cara dâ' remma sè juniya. Coba bhuto. Coba rabât. Ghi' marè abuwâ, la kèbâto kembhâng polè. La buwâ polè. Maksodda dâ' remma. Sampèyan nèka mon terro lancar rejekkèna, bhungkana rabât, kè. Sèra, rèng towa bân ghuru. Rabât ghânèka. Jhâ' rè-jhârè ka rèng towa, jhâ' rè-jhârè ka ghuru. Tombu malolo. Marè molong, tombu polè. Marè molong, tombu polè. Marè molong, tombu. Adhu, jhâ' rèng mon andi' berkat, andi' jhâjhân, pas sabâ' lem kulkasan, la mèto kembhâng bâgi kembu'en. Ya, Bu, kok lè jhâjhân, Bu? La mèto kembhâng, ro. Bimbun ma' ngoca', ma' la mèttèr bingèng. Iyâ, lè sabâ' kulkas bâkabbhi. Lambung, beri yang terbaik. Coba. Padahal rèng towa ka'dinto ta' ngarep bâlessan sakalè, nè. Adâ' mon rèng towa, nè. È kamma bâdâ rèng towa mènta bâlessan, jhâ' tadâ'. Jhâ' ana' èpakabin ngabi' 100 juta ta' toman san-rasanan. Sè pentèng ana' nèlè tarèsna. Nèng-onèng bâdâ è attas podium ghâruwa. Nèng pelaminan rèya toju'-toju' sem-mèsem. Èpellu'-ghellu' bân tokang foto endâ'. Pangoca' sè lakè' ghâruwa, eppa'na ghâruwa ngoca'. Padahal ngabi' 100 juta. Pangoca', "Pona otang." Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Iyâ, mon rèng nangghâ' parkabinan ka emmas sapona'a, dhu jhâ' bukuna tebbel. Rèng Jombang ghuru sangko ta' ècatet. Jhâ' otang kabbhi ghuru. Kan sampèyan bânnè otang, èngghi la kayar monyèna bânnè otang, aro è arep rowa. Orèng bâdâ, orèng pas ngoca', "Tennang kok mon ana' terakhir, yâ. Makabin bilâ bhâi." Jhâ' engko' dessa' nyabâ, dessa' nyabâ, nyabâ. Kan berarti ngarep jârèya. Sènga' lho, mon kèng nyombhângnga nyombhâng, kènè' sarnènèng jhâ' maotang nèng ta' marè mangkè sampè' matè, ro. Jhâ' rèng parkabinan 2 taon sakalèyan ro karo jhâ' bâdâ. Lerres napa bhunten? Èng nèyan abhânto sanèka. Pagghun rajâ sampèyan ghântèna dâri ajunanèpon Allah. Iyâ, jhâ' rèng sè maberrâ' nèka kan adet la karo. Adet nèka berrâ', ghi. Berrâ' nèka, Bu. Dhâng-kadhâng sampèyan makè bâdâ rèng matè ngètèk, ta' ghi? Ngètèk bânnè polana matè, yâ. Mèkkèr bherrâs. Dhu, la bâdâ rèng matè polè. Madâ jhâ' ghi' ta' marè to'-pètto'. Iyâ, ma' entar sakalè. Entar nyapot rèng binè' lahèr, nyambi bherrâs. Molè dâri orèng sè nyapot, attas rowa bâdâ iyâ. Ma' dhemmang. Tadâ' bukka' bâdâ iyâ. Mè pon. Mon imtihanan patot, sanaosa bâdâ sambutan aghâ' Kè Fauzi ghellâ'. Patot. Nyo'on sapora atas sadhâjâ kakorangan, patot. Anapa? Polana bâdâ sombhângan. Kè mon cara nyebur maghi' mènta sapora. Dhu jhâ' tamoy dâ' sè nyombhâng. Maghi' dhâ'âr, ghi' berri' berkat. Kadhâng maghi' berri' sarong. Pas tuan rumana, "Nyo'on sapora mènabi bâdâ kakorangan." Èberri' lontong. Dâri sakèng openna, dâri sakèng tatakraman tuan rumah, mènta sapora ghi', sanèka. Dâri bur-leburna nyambi tas pas kodhu èssè. Dhâng-kadhâng san la molèya ghâruwa. Bâh, napa, Bu, kè? Anu, nyarè tas, kok. Padahal tas bâdâ è adâ'na. Polana ghi' dâ' èssèna, sang maposang dâ'. Jhâ' mon rèng binè', lebur ongghu. Yâ, tapè ta' napa. Nèka can sè ghellâ' kompak. Thank you, ghi. Èsè aja, oke. Nomer tello', orèng nèka andi' ana' dâ' remma nèka. Sè abâ' sè ngarep sajân ta'at ka Allah bân ka Rasulullah. Nah, bhâdhânna sehat, salamet, sajân ta'at ka Allah bân ka Rasulullah. Buh, ta' nèng porop di pèssè. Jhâ' kadhâng ana' sè abhâjâng osa pel-pal. Mon abhâjâng. Èngghi. Sè toko la tako'. Lem-samalem bâdâ è ebbu'. Ghun-laghun sobbhuna abhâjâng. Bhâjâng, Nyong. Ongghu andi' ana' ghendheng-ghendheng, ta' tongghâ, kèng mon èro-soro langsung mangkat. Kan mangkana abhâjâng nè sè palèng otama napa? Awwal waqtoh, makè ta' khoso'. Makè khoso' abhâjâng asar mon la para' maghrib. Padâ sampèyan andi' ana' duwâ'ân, sèttongnga budhu, sèttongnga pènter. Sè pènter nèka dhâri sakèng pènterra, Ma'. Samporna mon ako-lako. Kèng mon èro-soro, mon èolok, ta' lem ngèdingngaghi. Cermet nèka. Ompama Musleh, pènter, kèng ghânèka pon. Musleh! Dâ', dâ', Musleh. Sanè congngo' è kamar, maèn game. Èkoca' neppan Musleh. Bâh, apa, Pak? Oh, wa' bâdâ tamoy ngallaghi pèrèng ko' tello'an. Ko'. Dâteng Musleh, dhuli cerdas, nyambi lalèma. Tanya'aghi bi' eppan Musleh, "Ma' nyambi lèma', Cong?" "Lè ta' osa nyoro polè." Tako' korang, arèya, ma' hebat. Dicerdesa. Eppan ma' ngoca' nèng Musleh. Kèng mon Musleh mon èro-soro, samporna lakar. Kèng ko' cermet, ta' ngèdingngaghi nè jârèya. Paham, ghi? Mon sè budhu laèn, soleh nyaman. Iyâ kan soleh bân Musleh, ghi. Soleh, ghi, ko' langsung alonca', Pak. Ngallaghi pèrèng, Cong, Pak. Langsung grebek, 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 grebek. Dâteng nyambi gelas, Pak. Coba tanya, salah ta' salah? Lopot ta' lopot? Samporna ta' samporna? Ta' samporna tan kalakon. Jhâ' pèrèng nyambi gelas. Eppan paghi' ngoca' pan soleh. Engko' lebur ka salè. Makè lolopot ka dâriyâ. Bilâ èolok langsung alonca'an rèya kowe. Dhâddhi embiyan mon bâdâ rèng adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," langsung alonca' sholat sunnat, bhâjâng, Pak. Ghuru ka, ngasalè jârèya. Makè la ta' khoso'a. Pagghun ghi' nilai tèngghiyân bân sè khoso', tapè abhâjâng asar, la para' maghrib, Pak. Masuk akal, ghi? Iyâ, nèka. Dhâddhi, embiyan, anapa sholat tepat waktu itu kok hebat? Ya, ini maksudnya. Karena kiai ghuru mon mondhut haddam, ta' mondhut sè pèlak, ta' mondhut sè pènter, mondhut sè budhu rowa. Mon sè du-budhu ghuru ibâdâ haddam nèka, anapa? Mon èpatoro'è pèssè, ta' lowang. Ta' lowang. Bhender, mon sè pènter, ghi. "Eh, anu ko' bhuto pèssè, anu." "Ta' langkong, Kèyaè, sobbhu." "Bâh, ma' tadâ'?" "Ghi' èangghuy." Mon ta' lo-bolo. Dhâri pènter haddam para rabu, pas ta' nemmo sandal, abâ la cè' jhukemmèna. Abâ pas sandal kèyaè èangghuy. Bâ ma' becca', Cong. Ta' sangrup, ta' langkong saporana teng yeddhing ghi polè. Mon sè budhu bhunten. Dhâri kan? Mangkana mon biyan mon andi' ana' budhu, jhâ' la ca'-koca'è malolo. Itu kelebihannya. Cenderung lebih jujur. Betul? Mangkana dhâr budhu, ah. Lah, la tandhâ, lah. Dâ' mosangè, kan. Padâ bân rèng binè' ro mosangè. Tapè can lahèr sakè', ko. Tapè ngandung polè. Korangè, wah. Adâ' sakè' korang, Ka', padâ nembiyân asonnat sakè'. Mangkèn èsonnat polè, tandhâ. Bhender, ghi? Awanè sampèyan nèko, enga' rèng binè', sakè', kan? Sakè'. Sakè'. Kemma ghi' èjhâi. Ma' ngandung polè. Tahu. Anapa? Ada alasan yang lebih tinggi dari itu. Apa? Sakit tidak terasa dari saking sayangnya punya anak. Betul? Dhâddhi ana' nèka para rabu tèngghina cinta ka ana' nèka tèngghiyân bân sakè'. Samè sareng informasi ri'-bâri'in Kiai Haji Fakhrillah Ashal. Bangkalan nèka. Dzurriyyana Syekhana Muhammad Khalil Bangkalan. Sèdhâ ka'dinto ca'èpon, peddhâng nèka jhâ' cè' mèsem, ayo. Mèsem, cè' mèsem. Tapè jhân sakè'. Apa kan tajâ' nyabâna sakè', tapè mèsem. Berarti bâdâ sè tènggiyân dâri sakè'. Napa? Insyaallah ampon peddhâng ka kennengnganna sè saè. Karena memang perasaan itu merubah keadaan. Sampèyan ta' èkersa dulu, bâdâ lama'an jâ, ta'? Iyâ, è bâbâna lama' jârèya apa, co'-nyoco' apa bârâmpa jâ? Co'-nyoco' ghi. Arè, ghulâ jâ' sakèng ambu ta' kèra bâgi jâ. Ambu apa? Arompon. Padahal mon tengnga co'-nyoco'. Anapa? Perasaan merubah keadaan. Bhender? Dhu jhâ' tako' ka din-dâdin. Tako'. Pacar ngajhâk mon-temmon è kobhurân. Dhu jhâ' mangkat, rè. Pangoca', ngoca'. Kalowar mon din-dâdin mon sè èntèng-bhentengngaghi. Anapa? Perasaan merubah keadaan. Hah? Tako'an ka mamamu. Jhâ' mon madhujur ma' rèya malolo. Wah, bab merriya malolo. Merriya. Kè buru la janda, satèya mama muda. Aduh, ma' kabbhi dhujân, mon, ma'. Aduh, ya Allah. Alhamdulillah. Mbok rèsè, iyâ? Aro, rèsè, aro. Bâdâ panyarang, ah. Ah. Mangkana sampèyan mon bâdâ orèng adu'a, adzikir, pas dâlâ awat-towat, ro. Jhâ' ngoca' cangkolang, ro. "Ya Allah." Kan bâdâ, yâ. "Nyo'on sapora, Ghustè. Nyo'on sapora, Ghustè." Aro ta' cangkolang. Anapa? Dâri ghumagghân. Apa jâ' iyâ ko' ta' tao kamowan jâ' sapa la rak-korakan malolo di-budi. Mowan ko' ta' tao, kennal ko' ta' kennal jâ'. Terro makè. Deh. Ghâruwa ta' cangkolang tan ka ghulâ, dâri ghumagghân. Deng, lho. Orèng nèka mon ta' bhâsa biyasana kan cangkolang, ghi. Tapè dhâng-kadhâng bâdâ ana' ta' bhâsa ka embu'na, dâri sakèng semma'na ka embu'. Tapè mon ka kèyaè abhâsa, jhâ' ta' patè semma'. Tako'. Mon ka embu' biyasa, "Dhu apa, Bu'?" Èpabhâkal mon nyo'on. "Enjâ'." "Wah, enjâ' ghântheng." "Enjâ' ghântheng, ghântheng, bingèng." Kabin bâ'na, ra. Dâri akrab, bro. Bânnè kèng ceremmet, bro. Akrab. Lah, orèng nè akrab, bâdâ sè akrab bân Allah, kadhâng makè du'ana ghuru. Sanèka, torè. Ta' parcajâ. Ghulâ pernah mangghi du'a. Nèng Nashaihul Ibad kan, mènabi ta' kalèro. Mènabi ajunan, ya Allah, nuntut ka abdhina, untuk abdhina dhâddhi rèng lambâ'. Abdhina nuntut kèya ka ajunan, kamma rejhekkèna. Mara, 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 mara. Mara. Nèng Nashaihul Ibad coba congo', bâdâ. Can ghulâ, enjâ', enjâ'. Wali rè ma' iyâ, can ghulâ. Kèng ghulâ mèkkèr, "Ah, cora' tako' ko' nèro rè," can ghulâ. Sabâb ghulâ kan bânnè rèng semma', nèng. Mon rèng semma' jhâ' ma' semma'. Rèng lowar, kè, jhâ' lemmo. Ngghi. Oh, sèra kèyaè kanto, kèyaè kanto, katakanlah kèyaè kanto, alumni Tabata. Ètelpon sareng Kè Faisal. Engko' entarraghi ka anu, yan, èngghi, èngghi. Jhâ' ro-nèro, Kè, ro ghuruna, Kè. Dhâggi' mèyan ro-nèro. Ma' dâ' iyâ, ro-nèro pas ta' bhâsa kèya mèyan ka kènè, Kè. Ètampèlèng mèyan bân red-morèd mèyan. Sè paham, paham, ghi? Dhâddhi mon rèng semma' begitu. Lambâ' bâdâ kèyaè, jâ, pon. Yâ, adâ' dâlem nè acabis. Tapè somator kèyaè. Apa? Abdhina nangghâ'â ghâbây, kowa. Makabina ana'. Nyo'on tolong, Kèyaè. Sambung du'a dhâr ta' ojhâna. Iyâ. È budina dâlem nè acabis kèya. Tapè somator kèya. Apa? Abdhina manja' la ta' ojhân sakalè. Du'aaghi kèya dhâr-dhâr sè kèyaè. Kèyaè nè pas kalowar, Bu. Kalowar ka tanèyan. Padâ ngakata. Napa can sampèyan napon, ya Allah, iku. Ya, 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 wala. Napa can sampèyan ampon, ya Allah. Mon sampèyan jâ' ro-nèro tempor kèla sampèyan. Apa yang terjadi? Jâ' pon. Teppa' hari H-nya, hari H-nya. Hari yang dimaksud itu. Sè è adâ'na dâlem nè tadâ' ojhân, budi dâlem terros. Dhu, la tao nè, napa can sampèyan. Bah, Nabi Muhammad pernah ngocol nga' nèka sakalèyan. È Perang Badar, pasukanna Nabi Muhammad nèng 313, mosona aèbuwân. Secara anu, kala-kalan. Kala bâkona, kala bâkona. Langsung adu'a ka Allah. Mènabi orèng Islam kala samangkèn ta' kèra bâdâ rèng nyembâ ajunan polè. Marè, Pak. Marè, Pak. Gara-gara du'a seges-nolges. Allah, Pak, matoron bala tentara perang dâri malaèkat. Dhâddhi malaèkat èpatoron di attas langngè', amoso bân rèng kafir. Ya lobâr. Ma' dhâddhi amoso bân malaèkat, jhâ' moso bân corona la tanggi mongan di bâreng. Jhâ' madâ jhâ' ghi' ta' èkobhurraghi, mala ollè pagghun-pagghun. Enga' mèyan, enga' mèyan. Apa ngètèk, yâ? Haram ngètèk. Makè tokang pidato neng ghulâ ngètèk, yâ. Duh, tako' èsalèp kacèr ghulâ. Ongghu sè amandhâ' remmana tako' ghulâ. Emosi mon ghulâ. Nè'-binè' manyemma' bân ghulâ. Cema, cema. Nèkè, wah, matè parpandhâ, yâ, ghulâ. Yâ, biyasa ngènè. Coma kèng sampèyan ngètèk, yâ. Napa engko' modol, yâ. Dâri ngètèk ka ta' toman nyambelli anembi', ta' toman akorban, bâ nyambelli. Adhu, oh, tellor kan jhungadhâ'ân, Kè. Ta' patè, ta' patè anu, tellor. Apa? Modâr, mon ri'-bâri'ân bâdâ sè rajâ, nyambelli sapè, ro. Nar. Ko' jhâ' ca'-boca'an, dâri dâlem dâjâ aberri', dâlem lao aberri', dâlem tèmor aberri', dâlem bârâ' aberri'. Ghun dâlem tah bâbâ ta' aberri'. Ko' jhâ' èbâca kabbhi, wah, posang. Sè kemma sè èbâcaè. Dhi-budhina la cermet, èghâbây status WA jârèya, Pak. Èbâca ta' èbâca? Ta' toman maca Qur'an, maca Qur'an, pangètèk. Kèng mangkèn la tadâ' pon panyakèt la ngallè ka sapè. Kan sapè mangkèn panyakètna. Dhâddhi dâ' budi sè maskeran sapè pon. Sampèyan ngoca' ka sapè, "Ghântènan, Kè." Polè ta' èpakènè nganyabâ la abit. Karè bâ'ân satèya la. Taon ajâm bacaan. Yang terhormat salamet, mangkè ghun sapè, mon pas matè kabbhi, po. Ada apa la? Terus salamet, ngghi. Taat ka Allah, taat ka Rasulullah. Sè terakhir, "Warzuqni birrahum." Warzuqni birrahum. Warzuqna birrahum. Ghu'-lagghu' mon towa abâ' malar moghâ na'-ana' nè padâ latèn kabbhi. Amin. Dhâddhi kasè kabhutowan. Talatèn kabbhi. Buh, mon la abâ' la ngètèk nganèka, ghuru, Bu, Bu. Sè lakè' la ngètèk sè. Negghu'i la ta' tao teppa'. Negghu' roko' ghâggâr. Sè binè' la ceppo' Parkinson. Ah, neng sè nèka mon. Ana' dâ' sapèlak, duh, musibah rajâ nè. Musibah rajâ nè. Abâ' maso' ma' sakè', aghântèna popo bhâi na'-kana' ghi' kerghingan. Duh, musibah rajâ. Torè, Ma', malar moghâ ghulâ bân sampèyan, ta' langkong, ta' langkong. Ghu'-lagghu' mon matè, dhâr ta' sampèyan nyèksa ka ana'. Mon parlo, mon ta' ètemmo, sarèn sanèka èjâgâi la tadâ'. Kan ta' marèpot. Bâ ta' iyâ, ghi. Dhâddhi, lem-malem, lem-malem sampèyan maca syahadat, ghulâ ta' ènonga, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," maca istighfar, maca napa-napa, sarèn. Èjâgâi sobbhu. La tadâ'. Kan ta' patè marèpot. Èngghi? Apa èngghi? Ndak masalah. Wah, tèmbhâng sampèyan. Karowa ghi' anu, ètambhâ'aghi ghânèka, ètambhâ'aghi ghânèka. Mon ana' bâdâ sen-bhusenna, kèng mon rèng towa bâdâ sen-bhusenna, Ka'. Rèng towa nè aladhinana ana' dâ' bhusen. Pabhuccoè ana' èrako' mon rèng towa. Dhu jhâ' ana' nèka ampon la dus-nodusè. Terlibat kasus ini, kasus itu, A sampai Z punya kasus itu. Èrako' mon rèng towa. Kèng mon rèng towa andi' kapalangan, malarat sè èrako' bân ana'. Ana' pèlak, manto ta' ghenna. Ngolè la, Bu. Ya mayu. Palèng cukup, apa? Cukup mie. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Oh, ka jeddhing, ngèrèng, ngèrèng. Terros salamet, dong. Bâ, sala polè, kok jhâ' kok du'a dâ' iyâ. Anèka bhârâng. Dhâddhi, mon masalah ana', malarat nè, coba hara ko karen. Ana' nèka nya' otang, apa? Eppa'na sampè' wal-juwal nang sabhârâng kaangghuy majârè otang ana', bhender? Kèng mon otang eppa' malarat, ana'na wal-juwal motor kèng majâr otang eppa', bâdâ? Aduh. Mangkana bi' du'aaghi kabbhi sè bâdâ nè. Sampèyan makè andi' otang mangkèn. Malar moghâ bân Allah Ta'ala èpalonasa sabellum matè. Malar moghâ èpalonasa sabellum matè. Karena terus terang, Pak, sè lonas ro pèra' ghun sambutan. Kobhurraghi kan to, kan kobhurân ini. Lapangan. Ompamana ka kobhurân. Pèyomaghi bân kèyaè. Almarhum la ta' andi' otang. Otang ampon langsung apinda ka pottrana sè wa'-towa'an. Aro ghun sambutan rowa. Coba taghi. Pangoca', "Ta' langkong ghi, ghulâ ghi' abhâk-rembhâk ka satarètanan polana ghulâ bânnè kadhibi' ko." San la rapat satarètanan, adhu, ghâllu, iyâ, Pak, anjur sabun punya'an, Pak. Duh, majâr ta' majâr. Ghâridhu sè bâdâ. Bhender? Malar moghâ mangkèn andi' otang sabellum matè lonas. Dhâr lonas, ah. Iyâ, kèng sè ngajhâk bur-lebur ka otang. Din, mon pola hidup ini ndak mahal, Pak. Yang mahal tuh gaya hidup. Tatangghâ andi' Pajero, terro andi' Pajero. Telkem, ya. Kowat mellè Pajero, la kowat mellè, mellè ta' kowat dinah, kèrè mayu. Èngghi, kan? Èngghi. Bâjâna kowat mellè, ta' kowat dhika. Jhâ' sapaksa'aghi, seksek. Bhender? Tatangghâ andi' ghâruwa pangkaddhâ la laèn, rejekkèna la laèn. Seksek nabâng nèng orèng nèka. Iyâ, apa bhidhâna seksek bân tapeggâ? Jhâ' mon bâ'na ka tapeggâ. Èngghi seksek tapeggâ. Ta' osa andi' corona jhâ'. Hep-ghâlâheppan pagghun. Bhender napa bhunten? Ayo, gaya hidup, enga' nè'-binè' dinah la. Jhâ' rèng jilbab sè pentèng la totop, notop aurat, ta' osa nyarè sè cè' larangnga. Ta' osa pas mellè sè sèsa. Sè arghâ 2 juta lebbi, ro, dinah la. Sè pentèng pashmina, dâ' iyâ, ro. Kala la sabiyasa, dâ'. Lakèna sambi abâs, sarongnga tako' ta' teppa'. Sè binè' adhon-dhon malolo, adhu, sè lakè' la ta' èjhâp-èjhâp. HP-na sè lakè' rowa sè nè'-kènè', nu, ni, nu, ni, nu. Nu, ni, nu, nu, ni, nu. Sè binè' la ta' tao, jhâ' abhâjângnga selfie. Alhamdulillah. Jhâ' bârâ' entar ka jeddhing sè ta' selfie. Duh, ya Allah, tao mon sè lambâ' sè terro afoto rè osa ngonjhâng tokang foto. Paghi' ngoca' tokang fotona, "Jhâ' nya'-bânnya', Ka', film akari sakonè'." Mon satèya. Crok, crok, crok. Ta' nèng abân-tabân coromban makè èrekkam bân orèng. Èrekkam. Jhâ' rèng makè orèng namoy ka compo', ma' cè' ghângghu'na sè nèng dâ' iyâ. Apa arè ko' ta' nèng abân-tabân coromban. Iyâ, bâsaghi bân ghulâ lèrèk, bâdâ sè arekkam rè bân nèng dâ' iyâ. Enjâ', ma' cè' ghângghu. Neng-neng ghulâ, Pak. Neng-neng. Kadhâng, Pak, neng-neng langsung to the point. Bâdâ kasokan èngghi. Èngghi. Ponapa? Ngonjhâng anu bulân apa? Oh, manabi anu saobung ampon. Kan, Pak. Jârèya bâdâ sè arekkam. Kan ghulâ, ya Allah, mon mangkèn kan pangajiân, nèka èrekkam kan ngajhi. Ju-toju èrekkam. Ghulâ ngètèk, ghulâ ngètèk. Mangkèn nèka kabbhi nèka para rabu, kabbhi nèka mangkèn nèka. Nèka mangkèn lènga nèka. Kèng sè lucu napa? Musleh nèka. Ya, termasuk empiyan. Mon èrekkam dâri nèka ma' ngètèk ya, padahal rekkamma malaèkat bân arè. Ma' ta' ngètèk sakalè. Bâdâ bân nèka jâ pon. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi adhâbu, Satèya rè ma' dâ' remma manossa satèya. Mon nompa' pesawat, nompa' cè' parcajâna ka pilot, jhâ' rèng pilot ta' kennal. Kanyamana pilot ta' tao. Makè èomommaghi ngangghuy bahasa asing, padâ ta' tao. Iyâ ma' yakin ka pilot, dâri yakinna jhâ' dâpa' rè kennengnga. Tapè ka Allah jhâ' la sè kennal, ka Pangèranna. Ma' ta' patè yakin, dâ' emma. Jadi ini, orang ini kemarin banyak begitu. Ini kan tauhid, ayo tauhid. Kembali lagi kepada surat Ikhlas tadi itu. Tauhid pasèpa'. Tauhid pasèpa'. Mangkana orèng nè mon tauhid sèpa', ma', insyaallah salamet. Amin. Sudah 1 jam lebih, demikian yang bisa saya sampaikan. Karena hadiah masih banyak yang masih belum diberikan, saya undur diri dulu. Undur diri. Undur diri rè artèna nyorot. Daripada sehat kabbhi. Padâ lanjhâng omor. Bân malar moghâ ajunan, malar moghâ bân Allah Ta'ala rejekkèna dâri parèngna lancar. Pottrana dâri parèngna barokah. Pottrana dâri parèngna salamet. Dâri parèngna sehat. Jhân taat ka Allah bân ka Rasulullah. Bân malar moghâ ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan nalèkana ampon seppo, ana' jhân ngabdi, jhân ngabdi, jhân ngabdi. Demikian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan la marè salaman ghi, bro, ghi? Ghi, pon. Kaulâ toron. Jhâ' ghi manjheng molè, lesso, è.